Wow, international sound by Tut Kor Banang Tula Karbani. أبدأ من جديد يا زول. Why can't you join them? Thank you. What happened? Huh? Cï loi de tei. Cï loi de tei. Kudual. Nanu. Abuna. Abuna. Okay, cï loi de tei. Interpreters, could you please take your seat, and facilitators, let's ensure all our delegates have their interpretation devices. Chopa lɔ village. Abɛ̈ŋ du Kakor. Yan anyai ni raan tɔ̈ wɔk ni. Bɛ̈ŋ bï na mɔ. Yïn lë ba yöth adë, ba thök adë. Yïn lë ba bï yöth. Huh? Ba tham ŋa dere ne? Ya ba dere. Ai, yïn lë ba bï. Yeah. Cï ba cï bɛ̈n nhial, cï bɛ̈n ne? Ai, cï bɛ̈n. Pictures bas, so aca ke thöl, wala jal. Okay. Yïn ba bï ye. Bɛ̈n can bɛ̈n ëtënë, ee dɔ̈ɔ̈r yen ke bï wɔ, ke wo ë diääk ë Jonglei State. Wo ë diääk ë Jonglei State, nyïn kua yic ke diäk, kë bï wo tënë ke ye cɔl dɔ̈ɔ̈r, wo cï pïïr ë mïthkuɔ, ku röökkuɔ, yen keek peec, yen ka cï wo tiaam, yen ka cï wo bɛ bɛ̈n, bï wo nïïm bɛ mar ëtënë, ku buku ciëëtic. Kë cuku bɛ̈ɛ̈i bei thïn, kë cuku bɛ̈ɛ̈i bei thïn. Wek bä ke bɛ̈n yök, në kë la thök. Thank you, Mama. Please join us in the main circle. Okay, so we're going to check the English speakers if they can hear the interpretation. Anyeth is going to say something in Dinka. Athiɛɛn Nhialic pïïr. English speaking group, did you hear the interpretation? Awesome. Seems we are all set. So I think we have come towards the closing of the five beautiful days that we are all here together. And I think it has been full of talking very important issues, but also getting to know each other from the different language groups. And I'm sure by the time you're going back, all of us are going to remember the one word we have learned from the different language groups. Do we still remember how to say hello in Dinka? How do we say hello in Dinka? How do we say hello in Dinka? What about peace in Murle? Beautiful. So, first I would like to start this session by giving thanks to some of the people who have made this possible. And one of the groups are the facilitators. I would like to call them to come to the middle of the circle. The facilitators. Facilitators. Nyabony from Magak. So we had seven facilitators who have been very helpful in the 5 days of the conference. And their support did not only started on Monday, but they have been coordinating even from the field to make sure that everyone reached Juba. And in the last 5 days, most of the language group discussions has been facilitated by them. So really, thank you for making the discussions possible, and thank you for making the women to share their ideas and their thoughts with each other. So thank you very much. You can go to your seats now. There's also, we are here, and there are four different languages that are being spoken in this conference. Në ya madan yic, wo nɔŋ thok ke ŋuan jiɛɛm kek thïn. We're speaking Nuer, we're speaking Murle, we're speaking Dinka and English. Ee jɔɔk thoŋ kɔc ɣer, ku thoŋ Jiëëŋ, thoŋ Nuɛɛr, ku thoŋ Murle. So without the support of the interpreters, we will not be able to listen to each other. Ai, na cie ke kɔc ɣou këdäŋ cök, lueel dɛk cak ke piŋ. And the interpreters, I want them to stand up, and I would like us to appreciate them as well. Kɔc thou waar, wo bï röt jɔ kuany nhial ëmënë. Thank you. Wa cuk leec. And I would also like to thank the partners for organizing this event, for making this conference possible. Ai, kɔc ke loi ajuɛɛr amat kënë acak leec ëbɛ̈n aya. And we are also grateful for the presence of the representatives from the Norwegian Embassy and the Swiss Embassy. Wo leec wän mäthda tɔ̈ kënë wok, kɔc ke Norwegian and Swiss Embassy cï bɛ̈n. They may not be here with us till the end, but they're interested in listening to some of the thoughts and discussions that you had in the last 5 days. Ka cï bï tɔ̈ kënë wok agut cï thök, këdäŋ da ku akɔɔr bï ke piŋ ye ŋö cak lueel ke nïn ke yic 5. And the very, very important group of people that I would like to appreciate again Nɔŋ kɔc ba ke leec arëët. are the women. It's you. Appreciate yourself. And I'm going to ask you to clap for yourself again, and for one reason, I would say. Ai lueel bɛ̈k, we ba ke yɔ̈ɔ̈k, we cïn maŋ röt, ka ba lueel. We know that some of you had to walk long distance from one place to another one to catch a flight that will make sure that you're in this conference. Kɔc juëc week aa cï cath piny, ciɛthkï pïu yiic, ku gɔl themkï bïk bɛ̈n amat kënë ye kënë baai. I think that shows your commitment to peace and that you mean what you say when you say women want peace. We ye nyuɔɔth, we nɔŋ piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r, ku ka ye nyuɔɔth kë yak lueel wo diäär, wo kɔc ke dɔ̈ɔ̈r ë yic adil. En ke ye. So really, I would like you to clap for yourself again. So, and there's one group that I almost forget to thank. It's the men. Nɔŋ group dï kɔɔr ba nɔm ara mal ɛn diäär röör. You know, in the beginning of the conference, we said, "This is our space. We are not going to allow them to talk." Ai, wään acï lueel acïn moc thok, lueel thok bit, cïn moc la thok wïl ë ka kuɔn ke yic. And indeed, we did not allow them to talk, but they stayed around to support all of us. Ai, wo kën ke yɔ̈ɔ̈k acïn nɔm atöŋ cie wo la thïn, ë lɔɔr yeku la mat wek. So let us appreciate them. We cuk leec arëët. Thank you very much. So at this point, we are going to go for a very special moment. Wok ëmɛn, wo bï lɔ këdan däŋ rilic kɔɔr bï wo lɔ thïn man. I'm sure all of you can see that there are three candles in the middle of the circle. Cak tïŋ man, manyden adhiɛc ye dɛɛp kakënë. Many ŋɔ̈th. We are going to light these candles, but I'm going to tell you why we are lighting these candles. Ba lɛ̈k wek yöŋ ye wo kɔɔr buk manydan ë dɛɛp thok. We're going to light this candle to remember our past. Akɔɔr ku manydan buk took, bï wo köl, bï wo ka cï röt luɔi wok pïïric buk ë tak. But these candles also signifies hope for a bright future. Ku yen ya, yen manydan ë ye nyuɔ̈th wok ë many ŋɔ̈th, ye lueel baai atɔ̈u, baai acieŋ. And this candle also signifies the light and the direction that we all talked about in the last 5 days. Ku manydan buk took thok aye lɛ̈k wok ke yen ë ɣɛɛr, ku ke wo nyuɔ̈th kë buk lɔ ë kueer të le wo thïn. So I'm going to call one representative from each community. Raan tök aba ya cɔɔl community akutnɔmic. Who will be lighting this candle on the behalf of their community. Raan tök abï rɔt jɔt lɛ̈t nɔŋ kɔc kä ku bï bɛ̈n bï mac bɛ̈n took thok. And I know that I understand the people who will be lighting the candle already know who they are. Ai, ku na cä ke mat wën thɛɛr, raan bï mac la took, ke ca kɔɔr buk ke ŋic yek yï ŋa. From the Dinka community who is lighting the candle, Amo. Okay. Nɔŋ akutnɔm Jiëëŋ ye ŋa yen bï mac la took thok? And the Nuer community. Ku raan ë Nuɛɛr kan. And the Murle community. Ku raan Murle dï këdäŋ du nyiɛɛi yïnɔm. Great. So we have the three community representatives. And I would need to be helped with a lighter. Oh, it's here already. Keek aa këden yen mac took thok atɔ̈u tɛ̈n. So these are the three candles. So let's put the candles back to the glasses. Oh, acakë guɔ piŋ, oh, ya, Mɔ̈ɔ̈dït aŋic back to the glass. Okay, good. Thank you for lighting the candle that represents light for your communities. We cuk leec, wek cï ŋɛɛr baai lɔŋden took. Can we all see the candles? Mac yakë tïŋ. Can we all see the candles? Ai, we tïŋ mac, mac awɔikë. Great. So this is our light as a community. This is our hope. And this is Dak wo ye kɔc, wo ye akut nïïm, ku yen ke ŋɔ̈thda. And I would say, may the candles keep lighting in all your communities. Ku ayek lueel në ɣɛɛr ye dep akut nïïmkun yiic. Thank you. You can go back to your seats now. We cuk leec bäk dhuk ciëën. And I think we'll keep these candles on like this until the end of our day today. So, ɣɛɛrdan abï jɔ yöŋ jɔ lip lip tɛ̈ɛ̈n, ku den të bï ke la kɔc thïn la. So, in the beginning of the conference on the first day, Në göl amat wään. We had some opening sessions from government representatives who have honored us to be here with us today. Wok amat acï akuma acï liep thok. But in the closing, we are going to do it differently. Ai, ku thiɔ̈k amat thok abuk looi kueedäŋ. This is going to be an opportunity for all the three communities to share. Yen abï ya, abï kɔc yen pursa thok yiic bï nɛŋ kë bïk lueel. We're not going to have speeches from partners or from government. Wɔ cï bï jam nɔŋ kɔc ke manadham wala kɔc ke akuma. But we are going to listen from you. You're going to listen to each other. Ai, ku wɔ bï piŋ nɔŋ week, wɔ bï piŋ röt. Okay. So, and the way this is going to happen, I will not choose a person who will be speaking. Ku ɣɛn, ɛn cï raan bï ya yɔ̈ɔ̈k ŋɛɛ yïn abï jam. You can all see that there's a microphone on the table, which is in the middle. Cakë tïŋ anɔŋ microphone atɔ̈ këdäŋ nɔm. And the microphone, whenever you want to talk, you will come and pick the microphone. Na kɔɔr ba jam, ke yïn bï bɛ̈n të tɔ̈ microphone thïn. But I'm going to demonstrate to all of you how it's going to work first. Not yet. Acï raan gor ajɔt nyuɔɔckë. I am going to demonstrate how this will work. Ba nyuɔɔth bï kɔc bïk jam yïdï. But before I demonstrate, Gebel kën wo kɔn jam. I think we have all shared our thank yous, right? Wo cï röt leec. We have said thank you enough from the beginning until today. We have been thanking different people. Wo cï jam ɣɔn kedhie, ku luel, "Shukran, shukran," nɔŋ kɔc kuɔn wac. So when we come to share, we are going to share our issues. We don't want to say thank you, Peace Canal. It's not against Peace Canal, but I would like you to share some of the things that you've been discussing. So na la raan wek bɛ̈n ka cïn kë cɔl muɔ̈th, acïn raan ben lueel ayï ŋɛɛc alec, ku ŋɛɛc alec mafi. Nyiɛɛi ye kënë. Yï Peace Canal, yï Pope, yï ŋa cïn raan lec. Is there anyone who would still like to share their thank yous? Ɛn raan dɛ̈ ŋoot wën nɔŋ piɔ̈u ye lueel, ka ba lueel shukran. So we're going to do it together. Ai, shukran abuk looi wodhia. We are all going to say thank you together in the big circle so that when we come to share here, we share our issues. So buk lueel, ku wo rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n gɔlic, ku lueel ku we cuk ke leec, ke raan rɛ̈ɛ̈r gɔlic tɛ̈n. Ku cïn raan be ben bɛ lueel jam. So we're going to say thank you together. Buk lueel wodhia bï ŋɛ lueel thoŋ de cök. In the beginning of the conference, we learned how to say thank you in Nuer, right? Ai, wään cuk piŋ nɔŋ Nuɛɛr, ye lueel, na lueel yïn ca leec, ye lueel adï? So in a count of one, two, three, we will all say thank you. Ai, wa buk lueel tök, ku rou, ku diäk, ku lueel ku cï lɔc dɛ. So one. Hey, Minigan. Are we going to say it cï lɔc dɛ tɛth, all of us, or we say it in local language? We all say it in any language that you speak. And then, so, ala lueel tök, ku rou, ku diäk, ka lueel raan, yïn lueel yïn ca leec thoŋdun, yïn lueel. So we are going to say thank you in our different languages at the same time. So I'm going to start counting. Yen aba gɔl kuɛn ëmënë. One, tök, two, rou, three. Diäk. Let's do it again and louder to make sure that anybody who wants to say thank you says it. Ai, kɔ bï looi arëët, lɛ̈k ya jal kɔc ke yɔ̈ɔ̈k wek, wala wek ca leec, yen ë lueel thoŋde, aca ŋɛɛ wek ca leec. So, one, tök, two, three. Diäk. Thank you. So we have said all our thank yous. Alɛɛc acuk gam wodhie. So I'm going to demonstrate how we would share, but I would like to repeat that when we share, let us share something that is in our heart, or something that we have remembered, or something that stood with us for the last 5 days. So, yen ë tëde kënë, na la we yen dhaman lɛ̈k, ka gɔl Malaŋ, ku bɔ̈ raan Bor County, ku jɔ raan du bɛ̈n bɛ̈n. Këduɔ̈n ë we röt jɔt ë döt tök acï looi. Acäk a piŋ yen ë tëde kënë. So we have a table with a microphone in the middle. Makarapon atɔ̈ tharabeth nhom. And all of us are sitting in the circle, right? Ku wok bɛ̈n wo cï nyuc gɔlic. So when the time for sharing comes and you feel like you have something to share, na cï dhaman jam bɛ̈n, ku ka nɛŋ kë kɔɔr ba lueel. So I'm showing you what to do. Yen abï nyuɔɔth ëmën kë ba la looi. Ë bɔ̈ kuany cï daŋ. Hello, everyone. I'm happy to be here. Ɣɛn ŋɛk kënë ku dualdun. So, yen ë wɛ̈t kënë. So you can go take the microphone, share what is in your heart and what is in your mind, and then you put the microphone down, and then another person will come and share what they would like to share too. Yen ë të bï luɔi yen, but Min Ogano, you go from community to community. People are standing all. If you start with Murle, it go to Nuer like that. So we're going to share from one group. Ai, wo bï gɔl akutnhom tök. Or else it's an open mic. Anybody can share, whoever is ready. Okay, lueel ke cï liep nhom, so we bï röt jɔ jɔt ëbɛ̈n, ë raan jɔt röt ai, cï kɔɔr bï looi. So we're going to take a moment of silence first, Mama. Ai, ka ye Malaŋ. A moment of silence first, Mama. Sit. Lɔ nyuɔɔc aŋoot. Let us take a moment of silence before we can start sharing. So, thank you. In this session, we would like to hear from as many people as possible. Yeku them, alëu röör kë raan bï këthiinde ya cuany. So when you share, be very mindful of time so that many people can be able to share their thoughts as well. So na ye la jam ke ye ŋic, ënɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën ku jam aya, thoŋdun yic ku thok kɔ̈k. Yï wɛ̈t thöl ëtök. So I'll give about, if you share for more than 2 minutes, I'll walk to the front so that other people will get an opportunity to share as well. So kënë yen aca jam dakika 1, ka dit. Lë rou. Okay. So the microphone is open and anyone who would like to share can share. So microphone acï lääu, raan bï jɔ jam, bï jɔ jam. Ko wa, min bï lat de wa, min nan cï de mi Paruei, min cï rɔt lat kɔn nin nan dhiëc të, ënë jɛ ruac raan gör go bï raan lar. Ya, kë kɔɔr, kë cï lueel wën, acï lueel, yani, kë cï rɔt looi ë nïn ke dhïc. Kë kɛn cak ke bath, yen ba lueel wën. Ɣɛn tɛ̈ të tiɛɛmë, të gɔu të cä dem ë Paruei. Ɣɛn cä ɣöön ënɛ, cä ɣöö mal. Cä bï liŋ ke thoŋ Murle ë ganɔn. Kënë ɣöön ënɛ, ë cï lɔc dɛ̈t, kënë ɣöön ënɛ, ë Kudual, ke thok jään cä dem ë ruëëc wïït ë kɔ̈u thuk daat rɛu rɔ kueek ënë wën kë cäk bï liŋ rɛc luaam, cï lɔc dɛ̈t tɛ̈ ke jɛn nɔm, cä bï ruëëc kä. Nan cï piɔ̈u miɛt de can cä kë cɔɔi Kudual, ku ganɔn. Ca bɛ̈n piŋ, ku thok ke kërë wa kɛ̈n ke kan piŋ ë caŋ, aca ke piŋ. Mi dɔŋ mi cä dee bï nyɔk Paruei ë ɣo, ëtɛ̈ mi bï mɛ ca yiɛn ë gɔaa, cäŋ ŋën yiɛn ë mɛ kac mi yiɛn bï, ca yiɛn ë nyimaar ke Murle ë wan mɛ cï lɔc dɛ̈t tɛ̈ ke jɛ lɔŋ ca dee mɛ Paruei. Yiɛn ë gɔaa mɛ ko kac mi yiɛn la ëtɛ̈ mi bä tiit ke jɛ ëtɛ̈ mi. Alam kënë, ni duut cïn ye duɔ̈ɔ̈t man, cɔk aɣɛn akɛ̈n an alath kan duɔ̈ɔ̈t duut man, can ë duɔ̈ɔ̈t man, cïn ye duɔ̈ɔ̈t man. Wala, an cï piɔ̈u miɛt, lakin nyan raan tiëŋ ɛn ë nyan kaai ke nyan Murle. Tɛ̈ mi cä dee Paruei, mi ca lar nyiër kɔ, la taŋ naan adï wä mat jï, kiɛ dït wä la ruac ke community du. La taŋ cä bï liŋ jɛ wan, acie jɛn thaa la ruac ŋö community raan, tɛ̈ mi ca guic wä bɛ wïc community këda, bɛ wä nööŋ, thaa mi cä guɔ, mi cä bï liŋ wä dï wä ruac jï community. Ë guɔ̈m. Ya, däŋ mɛn cak piŋ, taŋ däk le yïn jam ë community du. Yen aca bɛ̈n piŋ ni jam cï diäär ke paandan ë Jiëŋ jam, ku diäär cï paandan ë Murle jam. Yen man lan dhuk ciëën, kɔc kua abï thoŋ yan jam, ke cie thoŋ awën yan jam ëdhië, man abï kë la piŋ, bï dhil la piŋ ka ya ke lueel. Min dɔ̈diɛn cä bï nyɔk Paruei la ɣɛn kärɔaarë la tim ë wa jiɛt jï thaa thïn, ë nyiëë maar në Murle kä nɔm ë kuɛ̈i rit dënë wën kä, ca dem ë Paruei cï lɔ ë tɛɛth ke kɛ. Ya, yani dɛ̈r ka ca dï ca ke bɛ̈th ë guën ciɛŋ ayieth manë, guën ciɛŋ ayieth manë, atɛ̈u ka ayieth ke ban ke ya ta. Yani ke ca nɔm dï mi bath, ë kë path arëët. Cä kɛl bï nyɔk Paruei ɣo ca lar ɣo kɛn gaat kɔ, ë ba ke lep duël gɔ̈ɔ̈r ke la gat Jäŋä, ke gat Nuääri, ke gat Murle, ë ba ke ŋiëc guɔ kɛl ca dem ë Paruei, kɛl mi nhɔk alɔŋ. Töŋ ca dï ca bɛ̈th, ë man cï ca piŋ man mïth abï ke bɛ̈i tök, thukul tök, paan tök. Yani mïth ke Murle, mïth ke Jiëŋ, mïth ke Nuäär. Ke piɛth arëët ca dï ca bɛ̈th. Ɛn ɣöö bäk talpon kɔ̈u bäk ke guai ke nyïïr kɔ̈u, ë ca lar ɣöö ŋut de luɔ̈i jï nyï muɔɔr mi tëgägädu, ɣöö bäk talpon kɔ̈u guai kɔn nyïïr kɔ̈u bäk rɔt la riɛk mi be cä dem ë par wei, mi wee tem mi lor rɔt toor acäŋ dɔŋ, ba la nyïïr kɔ̈u ye dem ruëëc wïïrdä. Yani, kë cït kɔn bath anɔm ë buk talpon kɔ̈u wai, yï Murle, wu Jiëëŋ, wu Nuɛɛr. Yen acie këde kɔn bath, cï man abuk ke jɔt röt tawali, ku wo bï röt a yöök. Min cï rɔt nyɔɔr ruëëc cï bɔ̈ ku lar ke jɔ ɣöö tëmë ye jɔɔc ɣöö mal ɛmɛ, ram ë böth jɛ ë nyal, cï lɔ ë tɛɛr ya dem par ruëëc, nyï man an min ë gäär. Ya, kë ca dï, ca bäth man, nyan kaiden man ŋɔɔr wok man, nyan thin ken ka jeth. Yani, kë puɔth arëët, yani, ca dï ca bäth, kë puɔth arëët. English. Kë ban ɛn jam thïn, ee thön de ka cuk ke lueel nïn yiic kadhïc. Ke ka ban ɛn ke kë ba than, ba lueel ba thön diäär. Të le wɔ puɔ̈u, we diäär, aye thiɔ̈k ke wɔ bï jäl, tɛkdɛ nɔŋ kɔc bï jäl miäk duur. Kë ba thön week në ye pïndan yiic, acuku juiir të wën, të wën, të wën, ku ka kën ku kɔn juiir wɔ pɛ̈i. So let's go and utilize what we have discussed in this conference. Ke wɔ ye diäär, wo ka gum kënë, röör acï piɔ̈ɔ̈th määr, acï kueel en thïn, acï ke ber ɣoi. Na nɛŋ të ɣoiku, ke ka kɔɔr buku dhil, buku kuany yic, buku cï be yiɛɛi. We as women, we are the future. The men have forgotten the future. So let us try to keep the future for our children and our husbands. Mïth jɔt keek, röör näk keek, ku mïth näk keek, ku wɔ diäär näk keek, wɔ ka ye masakin ke Junub. But kɔc cï piëëckuɔ aa rɛ̈ɛ̈r Juba tënë, acïn mɛnhden näk, acïn mɛnhden jɔt, acïn tiŋden jɔt. So ke woi kɔc tɔ̈ baai, akɔɔr buku kënë, buku tääu në wɔ nïïm, bï riääk, bï thök në wɔ yiic në ye köölë. We, the women in the villages, we are the innocent. Our husbands are innocent. Our children are innocent. And our children and husband, our husband are killing themselves. They are abducting our children. They are killing us. But educated people in South Sudan are here in Juba with their children. Their children are in school and their children are abroad. And we are the one dying. So let us look into this one here. Ka pïïr ke rɔɔk paan de Junub akucku keek, ku wäär thëër ë paan ë John Garang, röörkuɔ acï döŋ thïn, ku wärkuɔ acï döŋ thïn. Ku të ciɛmë keek, acuku ŋic, wo cï wɔ nïïm jɔ wëër röt lɔŋ bei, ku ka jɔ cam ë baŋ thïn, ku wo ye ke jɔ yiën ka bï wo ke röt lɔ nɔ̈k, acän buku nïïm lɔ kuɛɛk wei, ku jɔkë kuɔ cam thïn tënë. So we are not enjoying the benefit of independence. When we were fighting for freedom, our husband fought, we also contribute. But now when the independent come now, few people are the one enjoying, and they have given us bullet to kill ourselves and abduct ourselves. So let us be very careful and check our future. Akɔɔr buku them, man adekë wook, bï ku wɔ nïïm thïn, ku pälku pɛ̈i, ku pälku cuëër, ku buku bɛ̈n rɔɔk, buk ka cam keek wäär näk wɔɔk rɔt kei, buk ke bï thiit, ku buk mïthkuɔ, buk ke tääu thukulic, bï riääk bï kɔ̈ɔ̈c ënɔŋ wɔɔk. Peace yen ke ke riëëc, yen ke ye thöl. Na cuku peace gam ke wɔ ye diäär, ke kënë aya ŋɔ̈ɔ̈th abï Nhialic kuɔ̈ny wɔɔk në dhïn yï wɔ dhïth ku tɛɛp yï wɔ tap, buku kënë thöl. Kuany kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun ku wä ku jɔŋdï lɔ jik. Rin cɛn cɔl Monica Malɛŋ Deŋ Dɛ̈, Women Leader, Twic East County. She said, "Let's surrender the destruction and let's adopt the peace so that we can also join these people who are eating the country in Juba." Thank you. Kazaga na no Peri. I greet the peace of Peri. Ai bini jan tal ka bue katal ne ki ya ku jua dawane tekede kudal. The day before yesterday, I was happy because I got a hello in Dinka called Kudwal. Kë ben katalne ulou, kë ben gana numur lou. And the thanks in Nuer and Madinana peace in Murle. Bal Kong Agaŋne kadene katu mi bita ŋayo bilun gano ne ko ben nen e jeno tirin nen gi jule katu ngene daba. When I was sleeping at night, I hope that when the women came together like this, so we will have everlasting peace. Kutuwa ngene da ke dene makuron tewa ŋayo koma te de dai ben nen kutuwa. Alaŋ dijilan ka ga nen katu ka ga makuron tewa ke ŋayo korok ta te de ben nen. Te de gano ne chena wala nyit ke goni chino. I hope in my heart that when we come together as women like this, our peace will continue like these candles. Cï ka dhodho, ane ta Mary Berry ka kun ŋan gultina, ken matuɔc gɔn ken a gor yai, a dom nya olo nen, ka cin una ugoro nana koma kinne. Rɛth tan labat. I'm coming from Pibor, Mary Berry. Always, when we were in the conference, you talk of me as a thief. Now you love me. An ë raan jam tënë ɣɛn ke Martha Acɔŋ Awan. This is Martha Achok. Kë cï nin apiɔ̈u, ku nhiëër apiɔ̈u arëët dïïtë. Ee cän mɛn adë ke wok diäär, awo ye rëër bï liic kuɔ yiic, ku wo kuc röt luɔi. For we as women, we were staying in the village and we did not know that we can contribute to peace buildings. Ku man awo cï röt ŋiɛc luɔi, cän yen man ë dhama cï wo nyuɔ̈th kueer adäk bï wo mïthkuɔ ku röörkuɔ bï wo ke bɛ̈n ë gäl thïn acuk yök. But in this conference, we have understood that we are going to contribute to reduce this violence and adapt peace in our communities. Kë cï kë cak ca tai, ee cän kënë wo nyuɔ̈th ë piɛth cït tënë cän wok diäk, wok security këriëëc ëbɛ̈n, wok security mïthkuɔ, wok security röörkuɔ. Acïn kë göök wɔɔk, ee kueer tëë wɔɔk en ka liu. So we were not brought together like this, but we have the capacity to secure our children, our husband, and even our properties. But we were not brought like this to have one voice. Ëmɛn ë wo cï jäl ke wo cï ka liɛp nïïm, ë kë dɔ̈ɔ̈r yïk, ku kë dɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈k, abï wo ka jäl ë ɣön ë man ë ke ke cuk ke ŋic ëbɛ̈n. So for us, we have known how to build peace, and we have also see what are the indicators that destroy peace. We have learned them here. Ku kë cï ɣɛn miɛt piɔ̈u ayadäŋ, acan man adäk yen buk lööŋ kuɔ buk kek bä ruk, ke ye wo ye grade ai ke rou. Kë cïn muɔc nyin thïn acan röör, aye lööŋ kuɔ ayek lɔ riɔ̈ɔ̈k ke mïthkɛn cï ya röör. The other takeaway message also is to have one voice as two greater, the Greater Jonglei and Greater Pibor, as women to have one voice, because men, they sometimes overcome our voice. So when we speak in one voice in two areas, we will also be heard by the outside world. Ëmɛn ë ku cï munadhama ku cï wo tääu power de ke wo ye diäär, ka yok lueel kënë abuk cuëëc, ku abï dëëp cï man ë many ɣeer tɛ̈n. For us as women, we will unite and we will be light like this light in front of us. Kë ba thɔ̈n week we ye diäär can ba thök jam. My last message. Ke cɔi dɔ̈ɔ̈r aye took ɣöndu cï man cï wo ye took ɣöndan ku bï jal ala bï jal aɣɛ̈ɛ̈r. Duɔ̈k ye bï ya la cɔɔm nɔm kaam bɛ̈ɛ̈r kekë Jiëëŋ ku Murle gɔl ɣöndu wek monydu ku jol abï. Kuan bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. My last message is that we as women, you light peace in your house, and then you go out now when you have peace in your house. You cannot go talk about peace when you are within your house, you are not in peace. So let's start peace in our houses. Wa köör riëëtë të ke riëëtë cie cie la raan ëmën an cï lɔc de ŋɔ̈ŋ, ke mi cï lɔc ë tɛth. Because we are going to talk short words. I'll just say what make me happy. Riɛt ënde jiɛc në rɔɔdë, de raan nöp ke kɔn. Ee ɣo nöp bä nöm në kɔn. Tɛ̈mɛ can ë bï naŋ ënɛn, ë ca wä lar ënɛ, ë ca wä lar ënɛ, jɛn bï ë naŋ ë dunu. Ko tɛ̈mɛ ca lät jï, jɛn bï ë ku lät tɛ̈mɛ ca kuäär dundu. Anaŋ mal raar. So now that we shall be going back, let's make sure that we are taking this as our own, not that we have been told to go and do this. So let's go and do it as our Ko jïn mi wïc anaŋ ca lar ënɛ cï ye bï luɔŋ ke läni. Tɛ̈mɛ diɛɛu je riɛk ma cï tuɔɔk kam në kɔn, kɔn guäth në kɔn naan diɔ̈kë. Wɛ̈ɛ̈c ye thïn ram ë cak ciëën agɔ̈l, kɔn diaal ca kɔn lät ke dhurumni. Because if we shall be going home and say that I've been told to go and do this, that one is not a good sign. Ɛn ë nyiëë maar kä kɔn diaal kɔn ë tï të rɛy luɔɔi tï. Can ë bï tuur raar ban ë tuur kërɔ. Mi tɛ̈ɛ̈k kë ram mi thöt gat mi lac gat dɔ̈diɛn ë kö, mi cï ma gat mi cɛ dap. Acie wïc kɔn go̱o̱r gat ë mi atuuc ciëëndë. Ajɛn bä rɔ kul ë liëŋë. So this group which is here, Tɛ̈mɛ ke ɣo da̱ŋ ɣeer ke jɛ, ɣeer ke jɛ. Kä tɛ̈ɛ̈n ya pua̱ny ni kɔn. Hä? Okay. So she's saying that this group which is here is enough. So when we shall be going back home, we should be the one to start to return the children. This group is enough. Yeah. We should be the first to start. Ɛn ë mäth ni kä, ke riɛt ënde laar ë ɣöön ënɛ, ni ɛn ë tän arɛc luaak, ram ë guic cie bï thuut ë liŋ ku tal puun ë naŋ. So as we are here, let's make sure we exchange our contact right away so that we should be communicating. Ajɛn bä rɔɔdë liŋɔ. That's what I can add to you guys. Cï riɛt ë thuɔɔk. Thank you. So I'll stop there. Canon? Kadhao bï dɔ yom ëna. Dɔŋda Molok. Kadhao yom ëna. Good afternoon. Ɔak kadhidhar cï gɛn ë Sabitha. First of all, my name is Sabila. Kathalɛ. I'm happy. Pilijae ong nyae can kɔrbɔ ŋeni nyae cï bal kadhala nyadok noko. In these 2 days, in these 4 days, Anyak gichi kathal chabil ŋini dhe cano. There is something that I used to reflect on. Kathal gɔl. I reflect on the road. Kadhene ma kweli gɔl lihi. I said, if the road is open between these communities, Rogeth ci ja ka ka nyaŋ ŋai wɔ ënɛ ci ka kɔ thɔi nɛn. This is how the women can communicate. Gichi kathal nana ni ci. This is what I'm happy with. Kale umel kop. For all the things that we were discussing, Kathal Molok kidolenu. I also thanks the issue of the children. Malu te dolia. If the children are collected, the abducted children, this is peace. Kabil ŋina gichi kaduanen. Thank you. An bï jam thoŋ Jiëŋ. I'm going to speak in Dinka. Ee yen, ëkööl ayum ëköölë. We are happy today. Can kë ɛn ë luel ke kööl ayum wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn. Ɛn ë cïn nɔm la cöt ku jal luel bï gɔl nu. This is a great day. When I came, I didn't know where we will start. Na wën, ke cuk luel aliɔŋ ye cɔl dɔ̈ɔ̈r. Now we have ended up with the meaning of peace, and we know what is peace. Yen ke ya wël de wäär. That was the beginning. Guɔ piɔ̈u jam yɛr arëët alɔ ba ja diɛr. I was very happy all along. I have been dancing around here. Can kë ɛn piɔ̈u miɛr yen ke kööl dɛn awël bu mat ke wɔ ye diäär ke Jɔŋlei. This is the first time that we meet as women from these three communities. First time. Can wɔ cï ciɛɛŋ ke dhal. We are really suffering In the villages. Nhiɛɛr ë cä nyic na be candle kony, ku Nhialic aca leec cän cie candle kony. I didn't know that the candle was going to be light, but I am happy the candle has been light. Cän ɣɔn, anɔŋ akököl thiin ba juër week. In the past, there used to be Anɔŋ kɔ̈k ke kɔɔr röt ke nhiaar röt. People who were actually looking for friendship. Na ɣɔn, gokï cieŋ, na ɣɔn ke cieŋ de riääk. And when they, in the process, their friendship broke up. Na cï cieŋ de riääk, go tik ke nɔm ja ciëët, cän tik anhiaar monyde. So when the friendship broke up, the lady decided now she was really willing to continue with the relationship. Go tik go rɔt ja jɔt akɔ̈l ku moc ë nyuur, ku jiël many de dɛ̈ɛ̈p, ku jiël ɣön meeth. So a woman stood up and light the light and tried to look something on the wall around. Go moc thiëëc apiɛth aya, ŋö yï kɔɔr mac akɔ̈lic? The man who was annoyed asked her, "Why are you lighting the light in the daytime? What are you looking for?" Go lueel ke nhiërdɛn wäär kɔɔr wɔ röt yen ka ya kɔɔr ë määr. The lady said, "I'm looking for our love that we used to have. It has got lost. So let me try to look around on the wall." Go lueel yïn bä tɛ̈ɛ̈n. He said, "You come back here." Jɔkë yiic paat ku jɔlkë la tueŋ apiɛth. And they reunite and they stay as a good family. Në ye köölë, aa wɔ ka candle kony ke wɔ ye diäär ke Jɔŋlei, wɔ kɔɔr dɔ̈ɔ̈r. Today we, as women from three communities, we are the one who light. We want to see our peace that we used to have. Na jiëlku tënë wɔ ke dhiëth ke wɔ ye mïth ke Jɔŋlei ku cieŋda ye riääk, wɔ kɔɔr dɔ̈ɔ̈r ɣöt thëër, lok ku bul alɛ röörkua. So now let go with this light and let our husband see, let our children see, let everybody see this light. Let the peace come back, our original peace. Tik yen ke baai cieŋ. A woman is the head of the household, actually. Në man cï wɔ bɛ̈n ëköölë. As we have come as women now. Ɛn an kɔɔr bäny ke röör ye paramount chief, bïk bɛ̈n miäk na buk të amardë, ke wɔ ruu wan keek bï röör ye wɔ jam buk piŋ. And next, in the next meeting, we want the paramount chief, only the paramount chief from the three communities to come and attend our meeting, only to listen to us how we speak as women from three communities. Kek abï wɛ̈tken dɔm ku kek abuk ke loot. So that when we go and spread the peace, there will be. An cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, an ye cɔl Akɔl Ajöŋ Kuur, an ë tiŋ de Bor County. So this is her name. She is from Bor South County. Kathayuŋ thar ë Yecu Kërtho. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Kam na cï piɛth rɔt ka kɔp. I have nothing to say, much to say. Kal ba la madi ka dhɔth nyɛ ene cï koro. Nɔn cï ka dhiu nan ko, ɔp rɔl ya do ko. As my sister said, Ku ka rɔŋ bar keth neŋ na le cɔne, cukran ki ben manadhama ca nyan iti wo, o nuko cï de ka gaya, gana ne cïn aŋo, ibilun gol e cï gaya na gal ya ŋi dheti ne uga cï ka jedha. The way I see, our peace will continue in a way that we see. E cïn nya. Because E ba balan tale kana gidi kadene de men jai ganon diku. We were discussing what build peace. Boro oyo ki ganon ku. And what will destroy peace? Yabdhin ni cao, yabdhin te kanya ka biyete. Maka gayan ko, maka voya korgine, maka voya chede, maka dhanu nika, wala ya to gatak. Ka gaya, ken chana ganon ni chok, kibil to. When we demonstrated that how, what destroy peace and what build peace, and we know this is how we are going to demonstrate in our lives. Ku nyokta go lok ku ka kɔyɔk cï rec ganon, ka gayan kɔ marɔn ke tëŋawa gït gärde, ka kɔyɔk ganon bal naŋi, ka gayan kɔ ka nyuk jac dec. We are going to close ways that destroy peace. Karong kidhana ajabzi ti, ajabzi leche na neka bangen leche leche anto ajabzi goto. The demonstration of this lighting candles. Abona na gado na gadi ngai karbangi ya tizet abona kare bizeti ke chenit goni cho juru. All of us as women and mothers, we have to concentrate on these candles. Arom goni chini kan tika ram. Because these candles has two things. Nogo go mala nyit nogo kirongochi aku jongos. Huh? Ma nogo mala nyit go yola nyit nogo kirongochi aku ba ku jongos ngin talan chi go. If there is a light, is the fly come to the where the fire is? Karong kidhene genen kala nyit makabur rot yo gori chi yo ma ku gi kan ze ma rong ka ki ya kidha abina kala nyit yo la nyit ala nyit gori chi no ko ma lang retin kuda ket benen. If we are lighting like this fire, we can resist any obstacles. Kabir ngina ma yuk Yesu. Thank you. Good evening. Malak Athiaŋ. Go amin an de lar kɔn, kɔn ë yï mat ë walɛ. Kɔn ban ë thuun duel ë dan diɔ̈k. All of us came from three different groups. Thuk duel Nuɔɔrä, ke thuk duel Jaani, ke thuk duel Mureleni. Dinka and Murle. Ɣän ama ruac ke yɛn täämɛ, amal tɛɛk ɣän ë wal cä ye tok awalɛ tɛɛk ɣä thil ram ë la luäk ke jɛ. So the person who is talking to you today, I've been with peace before and I've never had the support. Guam ba thïn, adhɔr mi yal ë yöör rɛy gan wäär, mi tek amal mi röŋ, mi la naŋ gaat, ke thiek gat mi nöŋ ke jɛ, ke nyɔk gaat cä jiëu, be nyɔk ke nöŋ, ke thiek gat mi nöŋ ke jɛ. So I came from Ayod, and in Ayod, we always return the abductee, but our children that have been taken have not been returned. But in our side there, we always return. Kɔn tɛth lɔc a ke mɛc ca lät ë röp, ke ya lät ë Kërcin, ke ya lät ë Nyandau Galuak, nɛy diaal, mäni nyama min buɔ̈th duɔl, min dual ë kɔc wën cï yöt luɔth ɣön ë kɛ, ku ë mi wak ë tïn lät ke wak ë kuc, cäŋ në kuoth dhä kɔn na. She's happy with all that has been done by Rob, Christine, Minagano, among the people who make this event work. It's because of my respect for them, that's why I came. Min de lär ye, ku kɔn nyan ë thuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ, ë run ban ë däk piny, de Malual Gabriel la kuɔ̈r malä, de la tɛth lɔaac, ku yäŋ tɛɛk ë juëc bä guany ye liŋ ë cï män duɔɔth thïn, ke cï ŋaani duɔɔth thïn la bɛɛk, ke wo wun ë dhiaar thil ë wun bï ben ë Jɔŋlei, nɛn ɣɔn ë Malual walɛ. Because we are going to depart tomorrow, I would love to appreciate our chair lady, because Min de nööp ke nyimaari, ke Mureleni yï ben. De nööp ke wo thol gan ë ba tholɛ. Lɛɛr ë kɔl ë guɛ̈i gat ma bia thiëc ma ruac ke thoŋ Nuɔɔrä, ma bia lɛ naŋ yööt, ku yööt ë täämɛ, tɛ män daŋ ŋuan ke gat dan diɔ̈k, ta kɛɛl ke commissioner. So she's requesting the other group that at least this time round, you guys should also return some abductee. Now, in our side, we already had three women and two children that are already with our commissioner. We are going to return them. Ke thuɔɔr ruac ni kën täämɛ, ruac in de guɔ̈n ë ruac ni kä, ë nër ke nöm ë ya lat ë commissioner da, jiɛ mith cuɔl jiëu, cë jɔ bï män diaal, të yï ben gua̱th dan diɔ̈k, ë män jië pïïr in col ke yɛ duɔl, bï ë jɔ yï lɔ ye tɛth ta kɛɛl ke yɛ. So he's also giving a message from their commissioner. The commissioner said that I'm very happy and I'm wishing you all the best. That's the message from the commissioner to all women in this meeting. Go alɔŋ kɔn diaal mäni lɔu tɔ̈u ë mal, ku ë le ɣok ɣän bä thok duel gaan wäär kɔn ë nyiëëdan diɔ̈k, më tɛ̈ më lat ke kuc mal ë bä ruai, ku ë thïn ram bï rɛc gaan wäär bï gaat ë thok thïn. Thank you. So she said that between us, the Ayod and the Nuer from the Lou, we have peace. So we never had issue. So we always collect back our children. So we only have 10 minutes remaining. We only have 10 minutes remaining. Inyi jai da mita chena matana ko. And Aler, we only have 10 minutes remaining. Okay, you have translated. So the next people who are going to talk, please be brief so that many people can be able to share. And I'll come and stand next to you if you're talking for long. Katalnena. Bilijai kuɔŋ makababan gi cï kedhine katalnini mu'tamar ne chorot. When I was sleeping at night, I was very happy. Eshi mu'tamar ne chini anyat qarar ngai bita Jonglei kiben Greater Pibor. Because this conference give us the women of Greater Pibor and women of Jonglei, give us freedom of doing things. Karon kene ngai ne didi le tema gieu didi anyane temungina ma kanyak kandol ne cho didi le kan chek salam kibil noko. Chalang karodo dol. I want to urge all women, really, as we are here and God is our witness, let us really see how to collect the children. Karong ma kamiri, kajua, kajua. Kutugus bar ginicho, kibil kiyo, gichi, ka kudum ta number 1, ki number 2, ki number 3. Nganen cha nyale chin the man ne kol ne dolechi. Ochi ke gine yuo. When we are going back, let us compete. Who is going to bring, to collect children first? Makarong didi ganon kibil to ngai bita Greater Pibor. Kiben Jonglei. Kan che ginicho ki the action orot dharo Yesu Kristo. So thank you. Kanyak ta dol. Naga, nana lia alia unan, anya kiba lele chin Nueru chi kanya, the makanyi kumushin me inu ko after thuror. Kanya gumurwa nana. Let us collect these children, because last time I brought one child from Uror and I sent it. I brought it from Gumuruk. Tingere ka kaka gon na ko gumurwa. Manyak den ka wen kanyai hukuma. Manyak ken werin kanyai hukuma. Kutugus na gadok na ko. Nana ka ko esbo cha ko ka ko gumurwa. And this time we need to start. Let us go and search for these abductees. Ee yen, rin cän cɔl Mary Keny Bol. Mary Keny Bol. Käŋ ke dhiau acï nyïïr ake cä acï ke lueel, kë jɔɔr arɔt aba lueel. All the summary of our conference was said. I want to say why I came here. Naŋ dhaman can lɔ Akobo, kërë peace. When I went to attend a peace conference in Akobo. Röör acï lɔ bɛ̈n bei kɛn ɣɛn, ë cie röör dɔ̈ɔ̈r, ë ye röör tɔŋ. When I came back, I came back with messages which were mixing in my mind, which were not for peace. Mama Duiki acï wɔ lɔ ɣök yen ke kënë Mama Jɔrɔt. Mama Mary, we were not happy with Mama Mary, and he is requesting Mama Mary to stand. Mama Mary acan wɛ̈ɛ̈r aca lueel, aca lueel akë yï wek pïïr rɛɛc, mïthkuɔn ë thou, aye bɛ tuɔɔk, ku mïthkua acie tuɔɔk. I told Mama Mary, the reason you people don't accept the peace, your children, they don't die, but our children die for good, but your children die and come back. Në köölë kë jar ë rɔt ë dɔ̈ɔ̈r ë ka ca gam. Today, I call Mama Mary because I really accept peace in the bottom of my heart. Wɛ̈t ɣɔn ca lueel aca dhuɔ̈k ciëën rin ke Nhialic. What I told you, Mama Mary, I have returned it back and I destroy it and let go back with peace. So yen ke këthiin ë jar arɔt kë tɔ̈ wɔɔk thïn, ee peace, acïn raan yï raan tuɔ̈, ee riääk piɔ̈u. So bï Nhialic wɔ päl kärɛckuɔ. So I have to apologize for that word to you, and we are for peace now. So there is no human being who died and come back. He's not there. So I was annoyed. So nyan mäth aca yöt tënë, Ciëna. Aca yöt tën, yen ke nyan mäth kënë. So number, ku ke wäc, wa shukran. This one is my friend and is my sister. I greeted you. Thank you. Thank you. Guɔ cä kɔn ner ke thiaŋ. I've greeted all of us this evening. Guɔ ŋän dɔŋ cä bï jäny ba ruac kä kadhärëu. I'll only talk of two points. Kä dhë nhiam ata luaai kä ŋä, de lar cï lɔcdä tɛɛr. The first word is my happiness. I would have said that I'm very happy. Të dial të can lat ni ke jiëc lat mäni tëmɛ tiɛm ake kën dial. All that we have been discussing from Monday up to today, they are all good and they are even enough. Ni kë ɣo banɛ lät ke business cäŋ ke kua kɔn. With the one point that we are going to do businesses at home. Mëni ɣo de mal dakädï kiɛ de mal gɔadï. Plus how we can make the peace. Mëni ɣo den a gaat den ke thulëdï kën dial cär mi tiɛɛt kë. We are going to return the abductee. Ma bï kul nöp kɔn ɣo nyïdï can a go̱o̱r ɣo cäŋ dɔ̈diɛn ban a la ni mi gɔaa bï nɛy tï car ɣo de kɔn të malä bï ke kul cuɔ̱ŋ kɛɛl ke kɔn bum. What remains is us to just go and do the right thing so that these people who are supporting us will remain supporting us. O mi cie kɛn ëmɛ ca candle ca dɔp thïn ca lät kënë ë nyam cɔl Rose kënë nyan dɔu ke 224. Because a gathering like this was ever done to us by Nyando in 2024. Mɛ ca lät kënë në cï nɛy të pälikä cäŋ a tëëk ke dämaar mi cï nɛy gak ni ke 2010 ke cï nɛy ruac kɔn jɛ. So when they did this to us, we actually forgive one another. And a good example was that I had a brother that I quarreled with. Mɛ ca nɛy ŋiëc nyïdï ke la dɔp ke candle tëri cï nɛy ruac ke 2024. So they did everything like we are doing now in 2024. Cär mi tënɛy ke run daŋ wäl tök cï nɛy ruac kɔn jɛ ke ca nɛy dap kɛɛl. So my brother that I've never been talking to for 13 good years, and is my younger brother. Nɛmɛ go̱o̱r ni jɛ ban a thuɔl a thïn nyïdï. Cie nyïdï mor le thel mi luɔt ke ye, lakin go̱o̱r ni jɛ ban a thuɔl lat. So I forgive my brother. And now I would love to ask my sister from Murle that let's say the truth. Let's be honest. Riɛt ë dɔŋ wɛ̈ɛ̈k ke ye yen ë dïn cie ago̱o̱r bï a kaamda bï a jɛ lat. And another word is going to the people that are making peace for us, who are coordinating peace for us, like Ë ɣöö thel mi la thuk ke cäŋ kɛl ke ruaadë, ë ɣöö bï mal bï ë jëk cie motɔt. For us to get the peace is not just a one day thing, it is a long process. Ëntɛ mi tïï ke buɔt ke tëëk ë piäär piäär mɔɔn ë la tiath ë ye la kuuk jɛ nɛn. Nyɔl woi. Ajɛn cie karam cï lët ke duɔɔr, la bum ë tet ë ɣöö bï ë mal päl, ë nu ɣöö lɔcdun cï jiëk ëlɔŋ, ŋääth jɛ ɣöö ba guaan ëmɛ lat yen ë ke kɔɔr. She's saying that even if you had an injury, I know it take long to get healed, but eventually it normally got healed. Rɛ̈u döni ɣöö yen nyït Murle, ë ɣöö kän yen ë thiëëc kɔn nyït Akoba ke nyït Wuror ë ɣöö gaadï la thol yen kedï. Ŋa yen ɣöö bä të cie kɛl mi thiëëc nɛn pan ë jɛ ɣöö gaadï la jiëk yen kedï. Eŋu cï an ë thiëëc ke jɔ mɔ? So I thought that among you women, I thought you are going to ask us that you people of Wuror, you have been collecting back a lot of abductee, but you have never asked us on how we are doing this. Bä cuɔ̱ŋ ënɔ dɔŋ cä bä wä bär ë ɣöö ŋën, Murleni ke cie maari, ëmënë Dinka bä ke cie maari kɔn diɛl kɔn kɛl, cä ni ciöt kɔn kɛn cädɔ. So I won't take long. I will just say thank you to my fellow Nuer and my fellow Thank you, Cäŋ Cä Wabar. Thank you. We are one. We are one people. Even our names are the same. So thank you so much. It's now my turn. I know we have a lot to still share, but this have to come to an end. I know we have a lot to share. We have a lot to share, but this have to come to an end. There's so many hands. I know, Nyamile, you have a lot to share, but there's so many hands around the circle. Let's continue sharing with each other for the rest of the day today, okay? Amuna. Nyamila, we are sorry. Thank you. Where were you? Thank you. So let us have a moment of silence to appreciate everything that has been shared in this space. Thank you. So before we move to the last part of our program, I would like to recognize the presence of Honorable Malual, the Minister of Peace Building in Jonglei State. Thank you for joining us. And we are all going to end this session together, and I would ask us all to stand up together. Let us all stand up. Let us all stand up. I know we've been sitting for long. We're going to say goodbye in a special way, and then we'll get back to our seats, okay? So move from the seat where you're sitting and move around and say goodbye to anybody in this circle in your special way. Let's move around. You can move from your seat and hug each other, smile with each other, shake hands. Let's move around and let's be careful from the candles. Wow, international sound by Tut Kor Banang Tulo Karbani. Now let us get back to our seats. Let us get back to our seats. Let us get back to our seats. Can we get back to our seats now? Let's get back to our seats. Thank you. Let's get back to our seats. Thank you. Let's get back to our seats. Facilitators, help me get everyone back to their seats. Help me get everyone seated. Nhial ë Bor, nhial ë Car, nhial kɛ̈l ë wecin Garamai, jën thok tueŋ Cuamai. Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town. Nyirɔl kɛn ë wurɔr, wec gɔl Bor ciɛɛn ë mun lual. Alɔu, alɔu, tɛ̈ kɛ̈l ë mi cɔal lɔl, mi cieŋ lei dem medan. Cuɔ lɔl cu ju ye kɛn, kɛn ka käŋ ka gan in nai, ë ŋuan kɛ̈. Yïn wër ke ciem Paduai. Yïn wër ke ciem Paduai, kɛn ja guil koor bum cï liɛŋ ke naath. Bol ke liu dïth Paduai dï nai la cal kɔc Yual Bol. Yual Bol kɛn da Pagɔr Bol, Wär Bol ke ciem Wiu Bol. Gon Bol la thïn wïcda. Yïn wër ke nyaŋ dï nai, ë jɛn dï jɛn yïn nyaŋ, ane ku nyaŋ, ke nyaŋ thïn ke liu. Gal liep ë taŋ, col liep ë taŋ, col liep. Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town. Nyirɔl kɛn ë wurɔr, wec gɔl Bor ciɛɛn ë mun lual. Alɔu, alɔu, tɛ̈ kɛ̈l ë mi cɔal lɔl, mi cieŋ lei dem medan. Cuɔ lɔl cu ju ye kɛn, kɛn ka käŋ ka gan in nai. Ë jɛn të yïn dï nai, kɛn ë cï gɔl nyaŋ dï nai. Nya biɛl dï nai, kɛn ë cï Paduai dï nai. Cï gɔl dï nai yï ŋuan kɛ. Dɔŋ lɔkä. Dɔŋ lɔkä, yïn ber ke bal yen cien pol yen cien tiaŋ, dum yïn kun nɔm ɔ laŋ ë liu. Yïn ber ke cie nyar kuai, we tun ke cie mat cök kënë yɔŋ, cien yɔŋ ke cie nyar kuai ke cie yɔl. Yɔl dït ë të cï gɔl thëi ke Panyaŋ, ë duai rɛy deek ënë thiɛp, waŋ yɔl ënë lɛm, tɔ̈ rɔ̈ɔ̈k kën ka jɔl kën dial yɔl paŋ athök cieŋ lɔkä. Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town. Nyirɔl kɛn ë wurɔr, wec gɔl Bor ciɛɛn ë mun lual. Alɔu, alɔu, tɛ̈ kɛ̈l ë mi cɔal lɔl, mi cieŋ lei dem medan. Cuɔ lɔl cu ju ye kɛn, kɛn ka käŋ ka gan in nai. Ë jɛn të yïn dï nai, kɛn ë cï gɔl nyaŋ dï nai. Nya biɛl dï nai, kɛn ë cï Paduai dï nai. Cï gɔl dï nai yï ŋuan kɛ. Wei da Bɛ̈nydït. Wei da dït ë, wei da dït ë, de dak ke ŋuan rɛyde. Ya dak kënë yol dak, lieu dak kënë bot dak. Dak dït ë pek cieŋ lɔkä. Ë jɛn të mai kïr jak, kï dït jak, ke lɔr jɔ jak. La gaŋ ë wudut kam jan cuɔɔr kënë Murle. Wei da dït ë, wei da dït ë, de dak ke ŋuan rɛyde. Ya dak kënë yol dak, lieu dak kënë bot dak. Dak dït ë pek cieŋ lɔkä. Ë jɛn të mai kïr jak, kï dït jak, ke lɔr jɔ jak. La gaŋ ë wudut kam jan cuɔɔr kënë Murle. Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town, Akoba Green Town. Nyirɔl kɛn ë wurɔr, wec gɔl Bor ciɛɛn ë mun lual. Alɔu, alɔu, tɛ̈ kɛ̈l ë mi cɔal lɔl, mi cieŋ lei dem medan. Cuɔ lɔl cu ju ye kɛn, kɛn ka käŋ ka gan in nai. Ë jɛn të yïn dï nai, kɛn ë cï gɔl nyaŋ dï nai. Nya biɛl dï nai, kɛn ë cï Paduai dï nai. Cï gɔl dï nai yï ŋuan kɛ. Close this day with prayers from three people. Palnë kɔɔr ɣa ke liu. Ɣɔn Yecu Kërtho ku Guära. Kuoth bï leny buɔ̈m de tï diaal, ke leny buɔ̈m ë buɔ̈m pääm. Kuoth da thiëc në yï tëmë ke thaak ëmë Guära. Cï në käm në dhiëc ë tï guäär dïn ke ciöötdu Kuoth da. Buth kɔ̈k ke luɔny bï lony kɔ̈k guäär dïn duɔ̈pnë, bï duɔ̈p kɔ̈k guäär dïn bï ke lɛp ë ɣööŋ. Tënë rɛy mal ënɔm ë guäär dïn ke bï rɔt jakë lem bɛ̈r rɛy mal ënɔm ë guäär dïn. Në ku diaal tïn guäär dïn bï ke jäl ke mal, ke bï dhöörkiɛn de cï duɔth ke piŋ nïn ë tïŋ ŋuan, Guära bï ke yiɛ̈n ë jïn Kuoth da. Buth kɔ̈k bï në yök gɔ̈ɔ̈r guäär dïn, Amal ëmɛ kënë nhök ëmɛ, aa tɛ̈ thïn ëmën cäŋ kɛn, ke ciöt Yecu kuɔ̈r midïït. Thok ke cɔl en akɔ̈, dhare Yecu Kërtho, ka thïk ke dhɔŋ thii looi. Ka bɛŋ atɔ̈ ke rɛc ye jɔku thamu. Kärɛ salam thamu tɛ̈den akurum Yecu looi. Ibade lo takit bor yewa, ane kete la murle ka tizada idha. Ede tɔdhɔth ka luaŋ ara joilia. Balu ŋai kieth ne tulu zek Yecu. Alu tai muminin ari cuno ŋa nyitha nyinde. Abur ke rɛc cï dhare Yecu Kërtho. Ee cï rin ke anyit cuɔi, yes. Ba tëlë ŋɛn Yecu Kërtho laŋ ke buk ka tëth ŋina. Ka tëth ŋina yowa. Ane kine ŋɛla murle ka thiada idha. Erek tɔdhɔth ka luaŋ era joilia. Dɔlu ŋai kieth ne tulu zek Yecu. Alu ta muminin aroc anyiza nyine. Ka thɛl nïn acök wën ca them tëden kiloc. Yecu Kërtho ke nekine dɔlu gun cï, dɔlu ŋai, ŋai u Deŋka o, ke ŋai u Nuɛɛr o, ke ŋai u Murle o baba, alu kï cɛn can dɔl ya u ke cek lo cek cï Junub o. Jɔ ke nekine jiɛth rumet, akɔl them tëden, kɔl a ganon nye kï tak, nziɛth cï dɔl cï Deŋko, nziɛth cï dɔl cï Nuɛɛr o, nziɛth cï dɔl cï Murle o. Kɔkɔ ma bä lo dais lo cen co. Ma ke mirana, ma cï rek anyona lambɛt ba ka dhodhona, ku bak te, ka dhodhona, Bora, ka dhodhona, Aŋgol Tina. Dhare wen neta, nyet ganon, ni cök ka thanawe. Dhare ŋeer run Yecu Kërtho ba la thon ake rut yek tin thɔl ake. Amen. Amitiëm ya liu li riɛɛrdu Bɛ̈ny, cïn kë yök ɛn dï cä ke liɔm në tɛ̈n tɔ̈u yïn awa wun ë ɣɛɛr. Yïn ke mïn Bɛ̈ny ë dɔ̈ɔ̈r awa ye wo lem. Amitiëm ya liu li riɛɛrdu Bɛ̈ny, cïn kë yök ɛn dï cä ke liɔm në tɛ̈n tɔ̈u yïn awa wun ë ɣɛɛr. Yïn ke mïn Bɛ̈ny ë dɔ̈ɔ̈r awa ye wo lem në bä dhɛl. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ cɔl yïn, yïn Nhialicdu cï, yïn man nhiaar raan ë piny nɔm Yecu Kërtho, yen ka cïn amal looi ɣɔn paannhial wal wuur, go raan cak ke këdu. Nhialicda yïn culku në wɔ ciɛl yic, ke wɔ ye kuan cɔl tik Bɛ̈nydït. Kë tïc wɔ yïn ë thok wɔ yiic ke diäk, Yecu Kërtho, wë thuɔɔu cï dït pinyda, yïn ye kɔc bä de pïïr. Yen wä wën ë mɛ̈th, piɔ̈n yic. Yen wä wɔ cɔl yïn, në ye köölë, ke wɔ ye kuan ë tik Bɛ̈nydït. Bï ya döör yïn Nhialic de pïïr, ku bï ya many, buku lɛɛr në bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic ke ɣɛɛrda. Yïn ye kɔc bä de rem. Ku bï döör, bï tök döör ca lueel Nhialic, wäkun bï bɛ̈n, abï döör ke rɔt ɣaau yïn Bɛ̈nydït. Yen abï döör rɔt ɣaau në aköl ke yic, ku ca wɔ cɔɔl ke wɔ ye diäär yïn Nhialic Yecu Kërtho. Të yïn cɔɔlku yïn Nhialic de pïïr, bä tɔ̈ në ye mändan yic, awä kɔc piɔ̈ɔ̈th arëët. Yen wä wën athiɛɛi tëŋ, wä athiɛɛi thök ëmɛn yïn Bɛ̈nydït. Buk la na puɔ̈u thön na thiɛɛidu, buk la në bɛ̈i kuɔ yiic na thiɛɛidu, ku ye mändan bï cïn kë kɔŋ en bɛ puɔ̈kic agut cï thök de pïïrda në piny nɔm. Ku ka buk ŋuɔ̈ɔ̈th na tɔ̈ yï piɔ̈u, ka ke kɔɔrku ku cuk jal Thank you. apiɛth wek kɔc awën ca ke tɔ̈ɔ̈ŋ, ku luɛl anɛŋ kë ka ba la tïŋ, ku ba jal a bɛ̈n. An cï la dhuk ciëën, ba wo bɛ̈n bɛ cɔɔl ë nyindun yic. Wo wok ke kɔckë, wo wo diäär ke Jɔŋlei, diäär ke Jɔŋlei State. Wo wo nɛŋ, wo wo kɔc ke diäk, nyïn kuɔ yiic, wo nɛŋ Jiëëŋ, ku wo nɛŋ Murle, ku wo nɛŋ Nuɛɛr. Kë cï wo mään nïïm në yeköölë, cï wo bɛ̈n piny de Juba, ee dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r, të cï wo dɔ̈ɔ̈r yɔ̈u thïn ë gup kuɔ yiic ke wo diäär. Dɔ̈ɔ̈r acï mïth acï ke thöl, mïthkuɔn cuk ke dhiëëth. Dɔ̈ɔ̈r acï röör acï ke nyaai. Aröör aliu na wuɔk ëman. Wuɔk ëman, wo rëër ŋɛk keek ëmɛn cie mɛnhde. Mɛn cï ya la peec acïn kë ye bɛ̈n kuɔny yïn. Kënë acïku tïŋ ke wɔ ye diäär, goku lueel baai ë thök. Baai acïn diäär, kek aa döŋ thïn ke juëc, ku röör aa liu, ku mïth aa pecke. Ë kakë aa wɔ yiën dhiën apiɔ̈u, go wo cin maar kɔc ke Peace Kalan. Kɔc ke Peace Kalan, kek aa cï röt gam, aa ye tër aa ye ke juur, ku bï diäär kɔɔr dhiën apiɔ̈u dhiɛɛu diäär. Ë kënë wek piny nɔm, yen ka cï wɔ bɛ̈n ë yeköölë, yen ka deŋ wɔ nïn ke dhïc, ke wɔ tɔ̈u jam de dɔ̈ɔ̈ric. Ayeku lɛ̈k röt ke wɔ ye diäär, ayeku lueel na tɔ̈ mɛnh raan dɛ̈ŋ në county du yic, ka payam du yic, ka në bum du yic, ë ka yeku lueel ke wɔ ye diäär, mɛnh raan dɛ̈ŋ bɛ̈i ku than. Than ë yen ë wun yen, cän bï dɔ̈ɔ̈r bï kɔ̈ɔ̈c, bï mïth cï döŋ ke liɛɛc ë keke, ku mïth cï ke dhiëëth, bïk cïï be löny roor, ku jɔl aa röör dïŋ cï döŋ. Cän acï moc ku cï döŋ, ku tɔ̈u diäär ke diäk, ku ye moc ŋot ke pïïr ye thaar, ë ka lök mïth ke wät ë kɛcken aa lök ke dhiëëth. Ku na ŋoot riääk ke kääc cï manë, ke wɔ kääc riääk ke kënë, ayeku tïŋ ë wɔ ye diäär, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th mit wɔ dhiaar piɔ̈ɔ̈th arëët, akë mɛ̈ɛ̈r wɔ wɔ nïïm, ee kë ye cɔl peace, buku tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Wɔ wɔ cï bɛ̈n wɔ nɛŋ dɔɔc, kɔc dït cï dhiɔp. Wɔ wɔ dɛŋ nyïïr, nyïïr tɔ̈u dɔ̈ɔ̈ric. Wɔ ke ya dɛŋ, wɔ wɔ nɛŋ diäär, diäär ŋoot ke diäär mïth ŋoot ke jɔt ke mïthken. Kë bï wook, ee kërë riääk de baai rɔt paanda, paanda ke cï riääk, acï ciëën dɔ̈ɔ̈r, acie riɔ̈ɔ̈k. Ke wɔ ye diäär aya, kë yeku tak, ayeku lueel wɔ, wɔ bï wɔ cin maar, ku wɔ bï thukun tök, abï yiën wɔ, ku bïn mïthkuɔ bï ke tääu thïn, mïth ke Jiëëŋ, ku mïth ke Nuɛɛr, ku jɔl a mïth ke Murle. Acuku maar aya, na tɛ̈ɛ̈u ke thukun tök yic bïk röt ŋic, ke na cï, në të cïn piëc yïn raan, ke kë näk yïn acï nhiaar. Yïn ë guɔ̈p duɔ̈i ye nhiaar, të cïn piëc, ke yïn ë guɔ̈p duɔ̈i ye nhiaar. Na ca piëc, ke yïn ë guɔ̈pdu aye nhiaar. Aa wɔ yak tïŋ ya, aa diäär ke ka pol. Diäär aa jɔkë lɔny ë köölë. Ke ɛn raan jam manë, acïn ka ke diäär ke Jɔŋlei, acï ke maar yiic, ba ke bɛ̈n ja lueel. Ke we ya akumada ya, we cuk ke gäk, yen ke cɔ̈k de mïth cï la bara, cï la biic, we cuk ke gäk, acuk lueel wu man cä we la tëtï, we cï röt, we cï wo päl buku röt nɔ̈k, aciɛn ë tande. We cuk ke gäk ë riääk, yen ka cï löc, yen ka cï löc dhöl. We yok thiic, ayeku lueel amatkë wecin në ye dɔ̈ɔ̈ric, na ye tik, ku ca la bara, tɔ̈u US, wen tɔ̈u Canada. Ɣän tääu wek ke thïn, tiŋ tɔ̈u Kenya, ku tiŋ tɔ̈u Uganda. Ɣän tɔ̈u diäär kuɔ ke thïn, ayeku lueel wä piɛŋkë wook, wo diäär, wo dhiaar piɔ̈ɔ̈th, wo cï mïth ke lɔ thök paan Jiëëŋ. Ku paan Jiëëŋ yen ke paandun, man cä we la tëtï, aa mïth ke ke la ke kuëën, ku ayeku ŋic ke we bï la dhuk. Ku na ŋa yɔ̈k wook ke mïth cï thök wocin, ku röör aa thök, ke we bï bɛ̈n nyuc nou, acïn ë nyuɔ̈ɔ̈c we thïn. Yen matkë wecin, ku na nɛŋ raan ë thɔ puɔl looi, ku lueel bï youth bï ya la tɔŋ, ke raan yak jɔ̈ɔ̈ny, ke kɔɔrku, ë thɔpɔn bïn ba yï, ku thɔpɔn bïn cä looi, yen piɛŋkë në ye köölë ke we ye diäär. Yen ka thunku we, wek ë diäär kuɔn tɔ̈ bara, ku thɔpɔn bïn bɛ la tɔŋ, bï youth bï wɛɛi, bï lueel aman cïn mïth ke jɔt aguurkë, wo cï nïm thök thïn, ayeku tïŋ yen acïn kë be bɛ̈n ë ye kënë yic. Ayeku lueel na ye raan looi support, ke looi support bïn thukul yï, paanda ye ŋa döŋ wei ku bɛ̈i acï ke yï, kënë aye wɔ yiën dhiën apiɔ̈u arëët. Ku akuma acuku gäk, akuma akën wɔ tooc ku lueel na näk röt, akuma ee jam kënë wɔ ku lueel luɔi ke pïïr dhiëk röt näk, ku lök kɔc kaac la mïth peec ku näk kɔc röt. Ee kënë ye ŋa cï wɔ bɛ bɛ̈n naŋ Peace Kalan ke wɔ ye diäär. Yen ka ma tueŋ, cän bï wɔ guur tïŋ diäär ke bɛ̈ɛ̈r. Ɛn man jam man, an kën tiŋ bɛ̈ɛ̈r akën kɔŋ tïŋ guɔ̈u. Döŋ dhiëëth wäär aku ma ku riääk ee tëëk paanda ku acï tëëk paandï. Ee ke ɣän wääc aa ye ke looi. Kuany ca guɔ̈u jɔ tïŋ wɔ tiŋ bɛ̈ɛ̈r man. Yen dɔ̈ɔ̈rdan aya lueel athiek yic arëët ke wɔ ye diäär, yen acuɔ̈k nhiaar ya piɔ̈u arëët. Ku la baai, la tueŋ de baai, acuku gam ke wɔ ye diäär. Yen kï kënë cie aa ke cäŋ aläm aa man, anyë kuɔ̈th man, ɣɛn an sultan man. Ke ɣɛn an tik man, kuan cï yiën nɔm lääu, acän ba luɔi rɛt diäär ba looi, yen ke cɔ̈k de diäär kɔ̈k, ŋɛk acï yiën nɔm lääu, bï luɔi bï looi. Yen wɔ bï wɔ cin mar, röökuɔ, röör diëŋ cï döŋ, jɔl a wɔ ke wɔ ye diäär, ayeku lueel ku mat wɔ cin, bï luɔida bï la tueŋ ke piɛth. Go baai go nɛŋ cär. Ciën dɔ̈ɔ̈r en ka ye paanda döŋ wek ke cïn cär. Wɔ cï la döŋ tɔŋ, wɔ la döŋ tɔŋic. Ku tɔŋ acï Gäräŋ Mabiöör acï pïïth acï thaany. Ku lueel man, man cän dɔ̈ɔ̈r thaany, aye raan bɛ jɔl lɔ dɔ̈u, ke yen aka, aja kuc, ye ŋa cie jɔl dɔ̈u? Ai wook, wo dhiau piɔ̈u në röt, wo pɛ̈i, ayeku lueel wook, wo la në dɔ̈ɔ̈ric. Raan töŋ cï döŋ, bï në dɔ̈ɔ̈ric. Agut kɔc, agut mïthkuɔn cath cär yiic, ayeku lueel wä bäk në dɔ̈ɔ̈ric. Cän ba pïïr apiɛth, yen ka yïn yïk, yen ka yïn nɛŋ baai. Ɛn raan jam ye köölë, ɛn an cɔl Akuany Arɔŋ Deŋ Kärkawään, ɛn an tiŋ de Twic East, ku ɛn an tɔ̈u Twic, ɛn bɛ̈ny de Magarau. Yen ke nyin jam ɛn thïn, ku an cï peace clan acï ɛn lööm, ɛn tɔ̈u në gurumda yic në ye köölë. Ɛn, we cakë muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ke piny nɔm, bï la daai në wook ke wɔ ye diäär, an ya jam ë nyin de diääric. Wën kɛk ke lueel ke ka ye wën ke cuk maar ke wɔ ye diäär. Na ye raan la ye cin maar kenë wɔɔk, ke raan yïk thukul, ku tɛ̈ɛ̈u mïth ke bɛ̈ɛ̈i thïn, mïth ke Nuɛɛr, ku mïth ke Murle, ku raan looi cätda, ku raan looi support, ku lueel la kɔc tɔŋ, wɔ cï kar yï kɔ̈k yïn raan. Kënë yen ke kë ba bɛ lueel, ku we cakë leec. Thank you, members of press. I'm Honorable Malual Gabriel Kony. Today we have successfully concluded 4 days conference for the women of Jonglei State and Greater Pibor Administrative Area. This has been a long overdue call from our women that they need to meet and discuss issues of peace and social cohesion in these two sisterly states. And today we are very glad that the women were celebrating in a joyous way with ululations and prayers for peace in Jonglei State and Greater Pibor Administrative Area. We all know that women are pillars of peace, and that's why we gave them this platform with our partners, the Peace Canal Peace Building Opportunity Funds, and also the partners of the RSRTF Consortium. These women have learned from the mistakes of their children and their men who took arms to kill and loot our people in Jonglei and Pibor Administrative Area. These criminals have made our two states unstable and have made it very difficult for the government to provide services to the people. We understand it's not the failure of our people, it is our own failure as government that we fail to provide security, which is our key role as people or as government of these people living in Jonglei and Pibor. Firearms are all over in the hands of these individuals. It is only disarmament, a comprehensive disarmament that will bring everlasting peace to our people. As a Minister of Peace, I've been traveling to areas of Pibor and Jonglei State in a quest for a peace return in our areas so that our people can cultivate, can keep their cattle in peace, and also take their children to schools. But these efforts are being undermined by individuals who think they are powerful than the government. I call upon the leadership of Greater Pibor Administrative Area, led by His Excellency Gol Aboyoi, and the leadership of Jonglei State, led by His Excellency Dr. Riek Gai Kok, to come together with a mechanism of disarming these criminals. These criminals need to be dealt with. They are the reason why the people of Jonglei and Greater Pibor are suffering. We cannot say it is the whole Murle that are criminals, and we cannot say it's the whole Jonglei, the Dinka and the Nuer that are criminals. These are few individuals who have taken law into their hands, and they needs to be dealt with. I believe the Murle are for peace, the Nuer are for peace, and the Dinkas are for peace. What they need from us as a government is to support them and make sure that they dialogue and find an amicable solution to this crisis. This crisis has affected livelihoods. Our youth are involved in child abduction, at times even raping women and also looting cattles, which has not been our culture as people of Republic of South Sudan. We call upon all youth in the bushes to return to their homes and ensure that our people live in peace. We also call on our women and our youth and our elders that this time around, let's give our women peace. Let them dwell in peace. Let them feel that they have given birth to their children and they should live with their children. Let no child be abducted again. And I call upon all the security organs that whenever a criminal that has abducted a child is found, he must be apprehended and taken to court of law. No criminal should be left at large after abducting children. This culture is a criminal act and it needs to be abolished. I call on our youth to embark on agriculture as a backbone of our economy and as the backbone of our livelihood. I'm very grateful to our partners who introduced cattle trading to some of these youth. Now they have quit the act of looting, the act of abducting. The same partners also introduced fishing system or methods to these youth as an alternative livelihood. And these youth are very busy engaged in touch areas. Now they are not part of these criminal activities. We call upon our partners to support those youth who are willing to change their lifestyle from being abductors to men who can work for their families through agriculture and through trading. I'm very grateful to the members of media for calling me in so that I can pass this message to our people. Thank you very much. I think we are done. Yïn wërda, yïn jinunda, ku yïn nhiaar bï rin atɔ̈, yeku nhiaar bï nhom atɔ̈, yeku nhiaar bï rin atɔ̈, yeku nhiaar bï nhom atɔ̈, panda Jɔŋlei da. Jɔŋlei da. Yïn wërda, yïn jinunda, ku yïn nhiaar bï rin